Ko tōku reo tōku ohooho, ko tōku reo tōku māpihi maurea. Ka puia ake te tau 2013 me ō tino hōtaka i runga i a te reo. Haere mai ki tēnei pito o tō tātou ao. Haere mai. He hōtaka hou hei whakanahau. Ā, he piro kei runga e haere ana. Hei tohutohu. Ngau ni ana koe, whatiwhati no. Nō niho. Hei kawe i nā kaupapa nui o te ao Māori. Te rongo haere i ngā waiata i o tuawhenua, nē? Wai, ko te soul, te reggae, te funk, ako kotahi ngā mea katoa. He wāhana mā nā tai pakeke, nā taiohi me nā tamariki. Tiro ake ki ō rātou hoe e ōrite ana te rere, ko wai ka toa? Nō reira ahakoa matatau tauira rānei. Haere marika kei te tautoko, tautoko. E tuwhera ana te matapihi ki te reo tūturu o te ao Māori. He kōrero tarāwhare, ka mau tonu. Aro mai ki te hā o te reo.